Ecche 26 tarik, 2 mas, 21 Ingreji. Ei Hedamara mondiror moddhe je dukke mile morot hube lagi, tomare bibhinno hoda hode dhormo hoda hoi no pangor, kintu ei je bhuli jeyongoi, ecche olode Buddhor olode durlob manob jibonor, manobo kulottun, debo hul, Brahmo logottun, ek hodai sara prithibi bugottun olode ecche tarikkot Buddho te pogodan gocche de, mui ecche hoite 3 mas pore Bojoi Purnimat mui deho tek gotte mui baddho om. Iyan jogodo dhormo bastobayon guri dede mui baddho om. Ei sekke olode ecche dinno olode Buddho nirdisto gocche de ta adhyatmik manosik hono dukko doja osanti tar nei, sinye bodhi gyan lab gocche, sinye bekkani tar pureye. Sudu suk, santi, nirapod. Buddho ok, tar srabok songho ok, trishna mukto, jukto ba trishna mukto, je poran bola baji thai, tar olode baji thanagan bari hosto. Te trishna jar nahi thebo, lub dej moho loi theba, tattun sotto dhormo, sotto gyan nei, progga hote sonyo, sanye poran bola je jot thedo sar, sanye ole tara hi oba, ei hub heyedi duk peba, monedi duk peba, jala pora, hoirani, bejjot. Ar boiyot lega age, jattun gyan age tara degong, dangor dangor norok astogan bornona age, nana purowar pret. Goni no puriye tijjok prani, goni no puriye manobo rup. Se dukkani tara bhog gotte baddho, kintu jara nahi trishna mukto, tara trishna mukto ole tara ekmatro hi heye dukkon thebo, ar mono dukkon no thebo. Ei manuchun loi olode hela helode, hoto debota loi, hoto jokko loi, hoto nag nagini loi, tarar hela helode, sot dhormo sikke dede, tarar bebohari olode hostogan jai, adhyatmik bhabe noi. Sommok Sombuddho oine yo, se gurogunore ekkena Sommok Sombuddho ole yo, ei, te olode suk ole yo, te olode manuchun doi, onek kolonko peye, onek te durnam sunye, ekke oide dok dok gurinei tare porosar guri duon, mittegan. Buddho pire no peleyo, beboharik bhabe Buddho jodokkon jeda thai, tare dege para manje tare pujine puji punyo hama mukto oi jandoi. Ar jara mukto obar hetu nei, tara olode mukto obatte, tara olode dor, ortat hetu utpotti goron. Ar jara porokal bicchej no goron, Buddhore kolonko tangi dinedi, tar srabok songhore somalochona gurinei guri, ogur labhoban obo, te joyjukto obo, se janye nijor monottun udinei ar manjor poramorso peinei pei, jei Buddhore somalochona guribe ar tar srabok songhore, ar tar ajjo grihi songhore jara somalochona guribe, tara kintu ogur dukko hameba, tara norogot jade tara baddho oba. Senotte olode ei dinno hoite Buddho olode 3 mas pore hoi dede, te mui ar hotte bebohari dukko no mon no thebo ar, manucche peja, beja, hoi no pem, holona, dobona, hi gotton, tare sottun mui poja jei no pem ar, ortat ubadecchoi, senne mui ajero Bojoi Purnima hoite bebohari. Te senotte olode Buddho gyan pebode senne hoite durlob, tar sajjo uno durlob. Ei iyot olode buli jeyongoi, ene ligi thobatte hoyong, Porongatuli Dangasorar moddhe ei Buddho murti ekko sigon guroi pap gotte Buddho murti pelo. Te Buddho murti peye, peinei pei, ar se loge Loknath murti peyon. Ei murtigun olode sadharon manje judi pele, egunde olode dukkopunno norok, ohuji norogot tara jade baddho obak. Ei je Buddho murtigun ecche Magi Purnimar moddhe tode ekkena loba docche, ei ussoro guri deba jedongotte, ei ussoro guri dile. Pagara loi purode, pabo hongotte, oi Buddhor mada uguredi seni ekka ekka bangi jeyegoi, tobe murtigun gom royon. Pabo ami gurugu khan manji, ei puron gurugu, guru uro purode egun peyon. Te senotte murtigun peinei pei onek barabari, onek tanatani gojjon. onek jone nibero seyon ba Thailand porjonto, Thailandottun porjonto ejeyon doi Buddho murtiun nibatte, te magnet oye, ar bejilok hajar koti tenga beja jebak. Siyani jekke jolpona golpona gora oye, jene te bejot oye, murtiun aro ode ode ferode peyon. Te ene moi dui ecchon, te jolpona golpona thum oi jiyegoi, tobu moi do bodro gurinei Thailandottun manjo ade jogajog gocchon, ar Chinottun jogajog gocchon, Buddho murtigun hoi hajar dollar hom ba hoi lokko dollar hom mui bejibatte, beji dun. Te senor moddhe mui uttor donge, Buddho murti banai, Buddho murti pele hini loi, Buddho murti no beje. Tumi je otte Buddho murtigun hinibatte sor magnet oye, egun nana prokar jogonyo jogonyo jinis banei paribo. Tumi siyan dharona goro, kintu Buddho murti sanye magnet noi. Sanye noi, egun olode ei bibinno karone madi bidire toyon, purbo puruje sei Buddho murti uddro oyon, iyan je sanye dharona gore, magnet oye, bejile hajar koti tenga pebo, ar bejile hajar koti tenga pebo, ei joyjukto obo, suge santi hei paribo, se mitte dharona, je se janye gore, tar olode dukkopurno, norogot jade tara baddho obak, siyan bad do, sanye magnet oye Buddho murti noi, tobe sotto oyon Buddho murtigun, debogone madi bidire rokkona bekkun gocchon, sei manuccho judi eba ei gurubo hebatte te hure, tar olode oti punyor bole murtigun pejiyegoi, ecchon, sanye bejede murti noi, ei siyen hoi dong. Tobe Sirmorongot je Buddho murtibo sotto Buddho murti hon, retto sur goilleyo pange bele ek ret gele je benne horole gadon, eguno todrup, judiyo ba egun hono magnetor hono ekkan hoda noi, magnet nei, uju guri hodo bele egun olode apatoto olode debogonor dibbo murti oi agon egun. Je ajur gore te bada hebo, je aluk gore te borbad jebo. Ekko hoda je ei Buddho murti un iyot bojei thoye, ei olakke tinno iye serbo murti. Ek patat olode dibe. Ei murtigun olode, ei siyen ecche olode ussoro guri dena, ei magi bunibar moddhe. Ecche dinno olode khuboi ei Buddhotte mongol oleyo, poran bola Sommok Sombuddhore arana, tarar olode omongolo sobdobo ecche suno tarik. Ei senotte te hoi donge, bej no hong, matro olode sera dam manjore hoi dong, odora sunine suni aro ja guribar. Ei magi purnibar moddhe te pet borok ba pet no borok, di ek adame ekkena manuchun bhat khai paronne chesta goccho hoi dong. Hoille hoyonge solo hodagan hoyonge Bottola, te Khagrasuri, Bottola, Morogona, Sijok Khagrasuri, Sinaram Sora. Sera adamot solo hoda hoi dong, jara jara suno, tara bazarot boje, tara bebar. Horongatuli Hattulir moddhe tarare hoi donge olode ijia habeyo tenga do paiye. Te 40 hoite 50 sari je hine bolo. Tara do 18,000, ecche dilek 12,500, mot 30,500. Ar college-o idu hoido, college ba mui pocche sagala, jara jara sidu bicchej gotton, tara bazaro hudi ja pare tuli pare, egunore hoyonge. Te odora je hana bede sunibi ar. Dile dedok, no dile nei. Ei senotte olode ja oye, te Bottola tun ikko olode Murogonattun se boittani hobor poba, Sinaramorattun hoi no parongor. Sijok Khagrasurittun ecchon, 750 hode se ecchon, ekkan onuman, tobe bej obo 750 hode ecchon. Te senotte olode, ei je olode tumi eccho, dole dale mon chittore tumi thanda goro, duniya songsarot dego, nana prokare manjottun hobor suno, ar je ei nana prokare film release-or obosta harap, bortomane je bipodjonok, otit hoite bortomane, te je bipodjonok, tomare puri ingreji hoi duo, egoj ingreji hi obosta obo, ei sittun aro olode ei dibe mas aro besi durghotonar bipodjonok. Phagun mas ba Son mas, ecche Phagun mas olode 13 tarik, aro olode der majottun bej, tar poredi bile amar nirapotta elo, siyen tumi bichchej no goccho. Se karone olode ikke mui retto sutro sunonan pojjonto bondo guri di jeyongoi, hitte bondo guri duo? Ekmatro olode dayoge hosto guribe ar, bichchej gorette ibe ejer, bichchej no gorette ibe ejer, nana hubor besringula gurinei guri, 40-45 lokko tenga pojjonto ghor bari tulle fele dede baddho oiba, ei sutro upolokke. Aro te se bade aro ekkan hi olo? Te sutro sunuon, kintu sutro suni diya, je otte sutro suno manuchchune sroddha chitto loi, hintu se otte polan noi. Hitte polan noi? Nana prokar bana bipodottun hakke rokka pebatte sutro suno ejon. Te tara niti hote sobai no pala. Ei karone je elaga retto sutro hoide obo, sei jagar moddhe nije hedar mara tumi dekko 15 Ingreji moddhe, 8 salor moddhe January, se agedi January age iskulo madot sutro hoidine suot janye gula guli obar okto elo. Te ekko manuj je pani dubi muri jiyegoi, bonduk chamber-ot tulle bade, photo lo, edo driver. Ei Ulusorattun. Tahole sojjono pudei no paro. Ei sittu porjonto hono ekku pudei no paribe. Guli loi ele guli no dibe, pudebar sujug no heba. Boma loi ele boma pudebar sujug no hadibo. Tagol loi ele tagol loi joto purba hingser ostro loi eba. Jodi thik bhabe sutro suniyo jodi siloban o, sroddha somponno o, porokal bichoi dhoro, ei aporokal bichoi dhorine joto purba dukko doja, osanti upodrob ejer, maramari hotta hando, iyeni bek gorette hona oggene, bek gorette hona Deboputro mare, iyeni bajede. Ei sanye guri hoine, horor duj pholona dobona, dujje no togeine, nije dusi, puno jormo ole biret dusi, ecche olode raja, tar hile dage, ecche dhoni, tar hile poder bigari, ecche manuj, tar hille mora, morar pore ecche bile boli mondo, sokto pondit, murubbi, dhoni, tar hille olode mora, ar morar pore olode niriyot ja pore. Ei iyen olode ekmatro amono duji, amone iyeni buktobugi o pore. Ei se bujine buji, je dole dale sutro se sunibiya pobitro Buddher bani. Ei sot olode debogone joto boro hingse ostro loi etto, se elakabot durgotona godi no pare. Hintu bortoman manjor mon manosikkoi hintu se otte punyo noi, otta rokka guri no pare. Te sutro hoi dile, niyom mabik jodi satto sutro hoi dile, dekke dekke jor ani di pare, tomai do jor hitte ani di para no jai. Ekmatro manjor mon manosik hub harap. Birat guri harap oi jeyegoi, chitto oprosonno, lub bacche, hingse bacche, ei je karone olode tomare ei obosta hintu dol nei, manuj sob somoy ikke yo somine somi hoi dilunge, ei yo mai ekko hoda do, ekjon manjore hoi dongotte, hub sotorkota guri thago, tomare ingit dong 15 dinor age, bibhinno jagat indi hoi dong, indiyo hoi dong, indiyo hoi dong. Te se hoi dongotte, hub sotorko guri thago, Ponchosil palo, hingser jodi tomattun monobhab thai de oi, hingser monobhab ole toine to alu laga doro, semi alu lago, miyo saj goro, sak sobji saj goro, dal sobji saj gori guri ho, hingser mon manosik tumi sompurno dhongso gurinei moitri chitto loi thago. Te poran bajibatte hono hingse asroy no loba, dola doli asroy no loba, ar ki maramari asroy no loba, poran baji dibatte. Poran baji dibatte se asroy loba, ayubo no sej obo, ohale jokkai muri jebagoi, moronor pore santi no peba. Ei jen hoi dongotte. Te haje tumi poran sot dhormo rokka guribatte, ei nijore rokka guribatte, ar iyohal porokal suk obatte, hingser monobhab, lubor monobhab, hingser monobhab, ogyan muhor monobhab, ecche morong hille morong, senore bad dinei di, senore pelinei peli, tumi duk kamot doro, bebsa golle jodi hosto po, duk kam doro, jum habi habi bhat ho. Laga lagi manuj jum habi habi, ecche olodo saj guri guri bhat ho, tahole hingser ham no goccho. Senotte jen golle, se haro ikko dayi noi, hono jon sutro noi, nije togele bada peba. Je jen togai te sen bada pai. Iyan olode hamakkai. Ami honodin dame beja jai 100 tenga bili mui sunyonge. Gubone bili ekko dur peyo, gubone bechchonni. Dur suri bazarot sunyonge, 1200 tenga dor durir ase. Bechchonde more hoyon nidi. Te 1200 tenga dor durera. Te 1200 tenga dor tenga ragole iyot ami dur sukko ebongi. Ami no togei. Ami dur no togei. Peleyo no mari, senotte ami durera beji ora amar hono sombhob noi. Tara durera beji bette togeyo nikko peyo. Ma dugo hon taka teyon siyen oyon di more. Te bene be bechchonni gubone ecchon, mure mure bile taka dai gocchon, sogodar maramari bile hi, bile durera anyonge. Ei, dor dam gora gurinei, ar sa sine, moja moja guri guri don bani don 1200 tenga dor bechchon. Bej noi, Durbo olode no baba, era nigille de. Dijer ekko ba nigille de. Ei se karone olode, te dijer ekko ba nigille hodo, 1200 loi 2400, indi olode 300. 2800 tenga durira oyede. Ei se batte olode, je je tuba te siye, ekkale na ekkale pai. He, se karon ei dukke mile morot, hub monojog sohokare tumi ei chesta goro, nitire rokka guri parone, holona dolona dukken do hub deri selo, sen bad do, ikke tumi nije nije tumi dusi, bobo songsarot jonmo lole, nije nije dusi, ikke Sommok Sombuddho, eto jonmo oyo, sot dhormo sikke dine, hajar hajar koti iya noro nari, lokkho lokkho noro nari mukto oi jandoi. Emon ki sondal hari du, medo hulottun porjonto marmo lab gocchon, jokko hulottun porjonto marmo lab goron. Siyan sastror moddhe ullekh age. Ar iyan hono bhedabhed nei. Te tumi ami hintu mojjeyo. Ei senotte Buddhor hoda ami no suni ekkale, Srabok Songho hoda no suni. Ami hoba no hebo honna hebo, ami mara no hebo honna hebo, ami holongo jiyan noi siyan ami no sunibo honna sunibo. Akolo sacche oge baro tama. Mo, ei akolo sacche oge. Eto puruar Buddho, Gautam Buddho ije dije esa nitte Buddho, tar age. Te aro bhobissotedi, te Dibongkor, iye, Dibongkor Buddho, ba Thanangkar, Sranangkar Buddho, tara otide hi elak Buddho, hudukko elak, tara sigun nang dijeyon do. Ei se karone Buddho ejana hono ses nei. Tahole senor moddhe ami mojje. Ei senotte ami hitte Buddho hoda no suni sekke. Tar Srabok Songho hoda hitte no suni. Siyen sunile obidde trishna mono bidirettun hoi obo, se rajyo sotto gyan utpotti oine sara bichchor moddhe hi suk age, hi anondo age, se suk santi anondo olode bipodjonok. Ar sum tumi jaga, jara jum goro tara hoi paro, hujur kulo sum tumi, bui goro tumi hoi paro, dangor sum tumi, egottor gurinei gulinei guli, muri jog, muri guri, seno puri gojje gojje thele, eriye beriye je jontrona guribo gore, ei prithibi suk bhog, ar ei manobor suk bhog, tar siyeni olode ei sani gojje gojje thai de dukkojonok. Te siyen amattun mone hoye, te siyen golle je haba hebar, bejjot oi pai, holongo tanga hebar, mugor hebar, jel hadibar, lenga dule je, buk pagole je, norok preto hule je ba, nana bajare bajare, sur oine beja hebar, goru oine beja hebar, maj tangera samuk ije oine beja hebar. Siyen ami bichoi no guri, ami ei je dukkoni pebatte Buddho dagi hoda no sune, ei dukkoni pa puribo iyen ama duk. Ei bottomane hoite bobissotedi joto tumi kolpona jolpona goro Jugo Siddhi Bhantere, te iyen oye, te ubon oye, jotoi tumi ho, gom oye hoye te gom obar nei, ja gom oye itturottun bada, harap holeyo te harap obatte te hono toledi je jabo no jabo te sen dole hoi pare Jugo Siddhi Bhante. Se karone joto boro tumi mabo, Jugo Siddhi Bhante mappo tumi keu peda no, ekmatro pela jodi Buddho thedo, ta mappo Buddho hoi dibo. Te bade ta mappo te manjore hoi di pare upojukto manuj nei. Te hottomo oye, hi borbad jeye, nahi borbad no jai, na sare ora age. Ekko manuj nei sanye mui huli hoi pare ora. Karon Buddhor ekkan binoy age, hare hoi pare. Siyen hoi pare ora sanye upojukto no degong. Senotte Jugo Siddhi Bhante mappo. Jingani puro jom jodi tumi mabo, tumi santi peda no. Jodi te hotte obode tumi jodi mani no solo, mani solile, tomar mappo tumi jodi buji paro, tumi hon obostai ago, luppoi ago, na hingse loi ago, na moho oggen loi ago, tahole seni jodi banney ani thai, tomatto siyan jadi madi, mono bidire naj gurinei guri tumi olubo odeso omoho giri niye ponchosil palana, jibonor bodole jodi chesta goro, tahole tumi santi lab guri paribe, je hono sondeho nei, hono bitorko nei ar. Te se karone tine tumi hub dor gore para, jara nahi sil no pala, te jara sil no pala tara bari dor gore para, mui do ikkini hoda hobar mone no oi. Tobu ei agam jekke songsarot bajimba hoibedi, te chesta gorongotte hono ekkena pai, ei atto sat atto so poribar manjore ponchosil palale paladok, no palale nei, bibhinno hosto gora bajei dongotte, hono ekkena bado side nei guri hono hebaron nei, tenga poje side nei guri hono hebaron nei, jara hosto gotton, hono hosto no gotton, se hostor bodole jahate ponchosil palibar poribesh guri tuli di paro, ei senotte berangotte. Ar nole do mui hoi duo, gelle September hoite ejette July porjonto mor iyot thele yo hono purbokito kormo bol, hokke mor jingani padari oi, hokke bong padare ei hajalo bara suguri gullo puji jai para. Sanyen hokke puji jang, hokke sini jang, tar hono thik thigina nei. Tobu hitte berang, ekmatro olode berangotte geleyo jang, theleyo thang, hono manjore je Ponchosil palebar, Ostosil palebar, mon manosik hono guri di paronne, hono poribesh guri tuli di paronne. Ei senotte olode jibonore aro ini ei suguri sak guriye, het guriye, biliti alu het guriye, alu huri anandoi, alu singor, padagani jemon pile jai sinma bocche gurinei, ei todrup-o manjore hono ekkena ei sari aje sotto phollo hono habi paronne, phollo hono degei di paronne, pholor hoda hono degei di paronne, ei seni hotte mor jinghaniyan alu saje padagani jemon gurutto no duon, alu pada alu singor sannye guri mor jinghaniyanore mui gurutto no dinei, ek hitte sere hitte hitte berang mui. Tobu ekko manuj jodi siloban guri jei paro, sijjo mondoli jodi tara jegun agon jodi siloban oinei, boro manuj jinghani puri rokka guri paro, mui muri poribesh guri dinei atti guri paro, mor muri geleyo mor olode je hoi pari, muri jebar agedi, muri jedang ole hoi dangor obo, naga nijei bondo obo. Nijei bondo no ode hoi pari, je sasonot duk duroi para, siloban songho ola, dayok songho ola, bhikkhu songho ola. Te oi sokke nijei iccha thungbar agedi hoi pari, nijei iccha thung ole hoi no pari. Ei senotte olode, ei jobabbo mui jahate tomattun jadi ha, ei bhikkhu songhottun ar toma dokke dayok songhottun. Ami thik oye, ebar jotheshto thik oye ba obong. Ek lombor, di lombor, tin lombor, sero lombor bhabe ami thik oi no pari, hintu pach lombor bade ami thik oye. Pach lombor aro ek lombor. Orthat ek lombor, di lombor, tin lombor, sero lombor hon dokke. Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot obo. Se line-e thik oi no palle, jibone morone ami je sikke pelong sikke niki ek no guribo. Se ui pach lomborot pore goi. Ijeb guri sele oi baba ek lombor. Ei line-e thik oye mile morot. Otinto dorkar oye motto. Sangadik dorkar oye. Ei senotte tumi so, umulle yo bana dojorot jangotte bo sonibare. Dole dale ijeb guri jango, hoi dego. Ei je doge no ole, jinghaniyan gajo bajar thai. Nahi sugu gom sere pore goi, jinghaniyan. Murogunattun jekke jangor je hobor peye. Ei dade, iyot, kule kule hobo. Ei biyak holle guri gari sale, hoi jon manjore bile duj mare, hoi bolla bile joribana dibar. Ei tension loi de duj. Iju ami, ei, hene hene, gari sale guri buli. Muiyo rune gari dudonge tono, hene hene royedi. Ei iju ami, uju guri hodo gele ami royedi. Ekkore sadharon madat baji royedi, gariyan do. Tobe gariyan do puri bette nodi. Emon obostha age, sadharon manye tari royedi. Ala je gari sakka bati nang ole lode. Indi puri bello. Inde thengani sele gulo gulo, hono asroy lobar nei. Eso to lugi mara jadon, gajo mada. Ei se manuj tobu te amare pot no de, ek diyo tari gele lodi. Ei sanye manuchor agon, se huddu, te na biyak guri gari salai, thalu ene solla pabe. O, Deboputro mare hotte, ekka tuli barsanore dare, kono bale pele no parong. Te san sale gari ene tare no parong ne. Ne se no borbat jini, se no bore no ese. Bore no e, te, Deboputro marore ar hudu bangor loi, tare gabo de bangi dong. Te jibe nahi ekko rega di adi jeinei je duj karayo, sibe de daba regabo bangi fele dong, re bangi, Deboputro maro regabo segor guri dong. De siyong guri manuchore hanot duri hudu boja bajei dilo, gari salana bondo guri dilo, nana purore manujore khaddo obo bajei dilo, osomboboto gocche parapang. Ei jini gora bajei de. Mui tariyo duri no pelung Deboputro marore, regabo duri peyonge ta marbo more aitte de. Aro mantunore. Bola, eju ekkenatte, manje honde do hanja baji doja jidama, ek bibot tari jiyede doja da. Ek bibot tari bana ek bibot elonne. Ajottun judi aro tin angul judi oboladi jedo, tande lengtang. Tobe no molongo, sindi pottong no, gari eno dui matto hintu molongo. Dui no macche guri judi aro sakkabo judi ami tin angul judi pottogoi, dojona ato olongo, tobe no molongo. Ei, hoder atteng bangilo, gari salokkor, mon no bangilo, mui pal marinei mui miyodubot ubi rolong. Mui tobe mor bagol bagol gelung kiju, pal marinei. Hintu hode, te sariben nei ta, ene gojje jedoyo, te je at nole theng hamakkai tar bangilo. Mui no bangilung tobe, ui mui jabubot mori jebage. Te do bandere sade, gariyan sade, ta poranan te doye meri guri no lage. Sojene sojene mui do mo poranan bajilung guri. Ei te dubor baji rolungun doi. Ei siyan gorette honna, gome rini sele olode, siyan olode kormo bhog gorana, Deboputro mari gore. Hintu ei senotte tumi jodi geni o, tumi jodi pondit o, tumi jodi hoda bujo, tahole Deboputro mare sohoje senore tomare amare hoti gori no paribo. Anando Bhante, Buddhor sebok, te 14 Buddho kolpo porjonto te prarthona gocche Buddhor sebok edo. Ecche goi, se danagan tar poripunno oye. Buddho dhormo bujona ser bhagotte ek bhag gocche. Srotapotti maro oi. Tobu ta Buddho hoye de hodagan te no bujede. Ijeb gori no bujine Buddhore jeda bade ejo ami lak pedo. Te ami lak no panar karon hi? Buddho Deboputro mare bhag gurinei je thanar ji debade gotte bajjo oye, ecche se hodan gocche Buddho, ecche dinnuot. E se karone olode te Anando Bhante jodi siyen jodi bujido Buddho hodagan, te jodi hodo, "Probhu, debo manobotte amatte tui bari homol laibi, ek kolpo baji thak." Te jodi hoi tangotto age se hodagan ikkine no jettoi, toile Deboputro mare se hudo gari no paillo na. Iye te no hoine Deboputro mare tin bolla hoi, Buddho dhormo huno huno bar gom painne. Te tin bolla hole te se onumodon guri pai. Tobe siyen oba age gom painne bekkani noi. Ta itte, tar bektigoto itte. Tin bolla jodi prarthona golle, dhormo hoda ho, omukko somukko onumodon gotte bajjo. Nari jadire bhikkhuni guri dena, tin bolla honne hoito guri de no hoi, sube sabe roye. Te tin bolla ugure Buddho olo guri thai. Te je hono manuj guru hormo gocchon, tare tin bolla hobo de Buddho. Hoille hobo ekbar, dibar hobo, tinbar hobo. Tinbar hoile jodi no suno, Buddho ar sibere no hobo. Ar hono bodai no dibo ar. Te Buddho te tin pollattun para bor te hoda no hoi. Ek polla hoda hoine sara debo manob brahmo logot porjonto Buddho hodagan sidi jaiyo. Se karone Buddho ek polla hole tin polla hoda no jai. Ei hono hono khetre manye prarthona golle tar debogan porjonto te tiyag gori peye Deboputro maror karone. Te tumiyo jodi ogyan, mitte dristi no oine jodi tumi jodi grihi sommok dristi jodi oi paro, Ponchosil dhari oi paro, Jogasiddhi Bhante hi hoi, se hodagan jodi tumi sunile jodi buji paro, tahole toma ma bap mare bade mui bicchej no gorong. Tumi jekke buji no paro, bipodot pole de Jogasiddhi Bhante mohapurush, bipodtan sari palle, a tar loi hi hodo modo, mor jala laga age, mor hattanot ja puribo, olor laga puribo. Jemon, Purabi Debo, odorare bono obo adi dilo, sibe no lage hine tenga pabo dani odine, te hiju tenga dinei di hollo, e gacchun habo, gacchun habile, gacchun pojjonto lami ene duguri bej madara, ecche de 2000 tenga dilunge bagor tulun, ije goriso. Odoso, ikkine jodi holona doganare tali age, goda dami ko Jogasiddhi Bhante acchare lobakke. Odoso se gacchun pojjonto lamiye mani no pelunge, puri mada na puri hotta na bej hotta gai. Ecche de dokken babo ali milli, te hotte tui mui hobor no pem, 2000 tenga lo, suli de, gacchun bagor suli de goja. Holungi, ije goriso. Jodi hotat gurinei je hono ekkan bipod ele 10,000 manuj pen goi sekke. Hintu se gacchun ikke pano ja, ekmatro olode Jogasiddhi Bhante oge jo, hamon no lagede ta hamani. Ta hamani oile tenga no pai. Ta hamani oile tenga no pai, mor jala laga age. Maj mara age, maj marile tenga pai. Jala lagele tenga pai. Olok bogele tenga pai. Hattano gele tenga pai. Ta hamani oile tenga no pai. Ei sekke no pai de. Jattun nahi otiritto guri tenga lage, bujibi je, dole dale bujibi. Tengayo lagibo, nitiyo no palebo. Te unnoti hamot o sohojogita no hebo, dole dale bujibi. Onyo onyo hoda noi. Tenga bekkuno dol lage. Tenga niyom mabik hamebo, oniyom mabik tenga no hebo ami. Te ei se karone olode osubide nei. Tenga di diyo no bette se gacchun suliye. Iya, tenga bekkuno dol lage. Te tenga di hitte no be, toge selo. Ala je atto joine ekdin lagibo de. Ekdin guri jot jebo, ami ar ham hudu ebong. Ei ekdin hitte no bide de. Te ikko hiyong ene tobe, te 2000 tenga de, ano ole aro dibong se tenga. Bana bagolani suli din ago. Bagolani suli dong te ami puge noi batte dabi dibong. Sen har sombot? Sen je toma hiyongo sombot. Uju guri hodo ole se gaccho. Sen do hono mui beji noi mui do gaccho. Onodin guri habi peye puge eba. E pani pure gole yo hosto ba samani suli din ai kini. Daru di bette. Hi daru dile gaj puge nuo. E se daru ni di bette. Te senotte olode tumi so. Tomar loi kine mo porane gunno bane soddo mo rokka ode siyen. Te ei hindiyo sunyong hobo, poccheyo sunyong hobo. Sob somoi bile ikke manjo hobor loile agonde goda retto homole sotru hoi dibe. Gome homole hoi dibe sotru. Ecche te bhikkhugunore holo, Sotro oye Bhogobadi noi, mui tomare bondo guri dong. Hi karon? Ekkan olode je otte sotro hobo, manuchchune sunibe. Semba phol no heba. Ek, haron manuchchun mitte dristi bej oi jeyon do. Tara iyen olode dugottun mukto pebatte, nana pura durghotonattun rokka pebatte tara ham no gotton. Bana horoj gotton. Ek, ditiyo olode osababik thanda bai pojje. Ei thandar moddhe jodi guro muro mile morot jodi ejo, ole ole sobji hai, bichon moddhe solette, sene onek manuj moribe. Ei se karone bondo guri dilo. Se karone bondo guri dong te hoi dilungi, ei Phagun mas 13 tarik Brahmone guru beje, te guru bejede jar, gele to sangadik jar guru hoda. Ei bege se tar age hono jot didi parone manuchunor sei. Tui je gori soy, gotobar bujei dibi. Dayok prarthona gora pore. Jorani di oite bhante lo, ami prarthona guri. Te siyen hoi dinei di no golle ki dayok, hono dayok. Tobu mui mon buja oine sutro hoba je dilo, te joran ani di para no gelo, 5 dine dibo, 5 dine no dile 7 din, 7 din no nei ar. To 5 dine ekka ekka tettere baje dilo. Te to aro mui uro ekka dilo, hono dayok ola kini bhante songho. Ama durbhikko dega di. Bangiyo holo, maigot koi dilo. Jor dibatte bhante ami prostuti loye, ami Buddhottun, dhormo songhottun prarthona guri, sotdebo onoido ami odik. Hono dayok ola kini aro. Te mui Oittasilo bajilo, Oittasilo daga. Ecche onusthan aro. Hoi tai singiri hi gura nai eni manuccho. Hoi no paile hoi no pare. Bangi dilo. Dayokke prarthona gora poribo. Bhikkhu songho thik theba, Oittasilo thik theba. Muhurto moddhe jorani di pari de noi. Eh? Adha ghontar bebar jorani de na. Hono bebar na, te hon manje bolak. Te tomar loi mui, te tomar mongolotte mui sutro hene hoi dim, more ekkena hoi jode, hene onumodon gorim mui tomare. Ecche jor dile tomar hakkiti dol obo. Ayu unnoti obo. Mui hene gorim mui tomare. Edok gurinei je tomare hoi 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 dile no suno. Te se bana se prarthona gotte hi lagette? Eh, bhikkhu songho idu. Te sen jodi tumi no paro, te tumi dukko mukti nirban oi paribe ni? Sil pale paribe ni? Dhyan gori paribe ni? Ei jabot no paro. Ei sekke tomar loi Khagrajuri gelung, sidu Khagrajuri ikko mile jana ugu ranga hala mui gori ecche, mo tor obosta hi oye? Aranga de utton de hor bande, goda hiyen aranga. Te ta ma Khagrajuri elakat jemon aranga udodo, mile morot hub dugi agon. Mor olode tomatte tomare nineni sot dhormo. Nineni mon jittumot aranga udi gelak, udi lekke mo. Haron hole tumi no sunode. Dole dale buji dilung mui liyo. Prarthona gorana ujit dayok. Ei iyen prarthona golle. Tin dille dole guri nije tumi no dego na. Dayoge jekke hodon bhante jor lagibo de. Hi goribo? Para jai amar jor diyani. Matro atto din lagibo jor dede. Haron 7 din lagede atto din lole. Nije tai se jogon jogon jora ani no di ami jo, eh? Solo goda songsar soro gora oi songsar ani no di, tai kine ki? Tomare hoile tumi no suno, tai se ni hi jodo. Ei je obomane, ecche belle jora sutro hoi dibe relo, tomar dokan bujine uje ke no dimme bo. E nole. Ar nole je gocchonge olode hana, gule gule bhat hana ja age, gelle bara do odok no oye, ecche nole bekkun abu uda. Te abu uda sutro no suni, indi hosto oi. Idu bana ayojon gore hitte hoi dobo. Te hono tomar obosta buji hono belle hono ami sutro hoi di pari kina. He, jorani bode sutro bo. Te bondo guri dobo. Ekke thoga hoyonne. Hi edok jontrona. Te se karone olode ei je gori soebo, te tumi debai jot dok jot no dok, tomar bhulon do, tomar bhulon ageyo age. Tomar bhulon songsodon gotte mor pokke sombhob no obo, tomar bhulon songsodon guri di, karon tumi no manode. Joga siddhi bhantere bichej goro, hodani no manode. Hodani mano, hodani no bujode. Ki ekkan clear guri no parode. Tenga lager hole tenga dogi. 10 tenga de hole dogi, 5 tenga de hole dogi. 10,000 tenga de hole hijej guri dogi. 1 lakh tenga togo hole togo. Hintu siyen togo. Togeinei hi obo? Kintu ajolan do dinno jiyot manuj lage, ole onole 1 lokko tengar poribotte pajjon manuj pele dorkar age. Tenga pei pajjon manuj no pei. Tahole ei senotte olode se somosse oi dareye. Te kaje ikkine jao, ei dukke mile morot, te dhormo ola mile morot hoi no pari. Te jara sogulon, jara tenga puje diyon, te siguno bekkunor punyo, te tara mongol ok, tomaro suk ok, tomaro santi ok. Ecche je amar je debogone rokkonabekkon guri gotton, te manobe rokkonabekkon gotton, te tumi hintu ei murtigun jodi sure nejan, dagedi nejan, tumi no ani dibatte gori, tumi dayo. Igun hintu debogone ani dibe ekko. Ha, jodi tarare agar inge dine jodi no ejo, sibere obosta tanile nang guri dibek debotai. Ei je Buddho murti unor upolokke jara nang ba dukke sakku jullo, pet borobo no puri odo hoi no pari, te hukkor anile idukko idukko tumi bhat hei jebade. Ei manjor mongol ok, jara don tarar mongol ok, jara hai tarar mongol ok, ei sigun bile mui no duo, he tumiyo heba, mui bile no dil, mui te he bekkune hebade, bhat hana no je hingse bijum no. Tobe hille ekka ruji uda uri hoyo. Aw je hobor peinei parinei se tenga no de, tare bhat no dile le lotte he. Siyan, siyan hintu dhorme noi, ekka ruji uda uri hoyo hoda. Adare te no hele hiyo hobo. Ei je hodabo hoyo. Te se karone olode, iyen olo manuj batte ole hi mongol oi. Te se nije bekkune tumi jani paro. Ise no oi, naki hojoi pani lode hana ha, hitte hana haba, nana hobor, bej mongol oi. Te senottun hiyongot arekkan dol oi, nana jagatto manuj ejon, ekota boddo gurinei kile ba judi rani oi, doye meye bare, moitri bare, ekota shoktibo dega jai. Ole ole tare dinei, tare dinei te dussilota teg gurinei susil oi, ei dussilotagan bhuli jeinei je susil obar mon manosik oi. Jara nahi hujuro mon, te gom monobhab tani unore seinei je hujuro monanore monanore doinei jai tara, ei uju mon batte tara chesta goron. Ei se karone te tumi ikkine bej hoda no homar, hei hai, te tumi jar hodedi te jeba, tobe ekkan hoda hong, ei bibinno ami temlore, te mor je ekkan ijeb age, te ecche bhikkhugunore hoi duo, hi uddeccho loinei loi sutro hoba, manuchunor uddeccho do bana bana mui di hong di, ontoredi tara no hon, te uddeccho benne, ei andar andar obo, tara olode, tara ode ode, tara sutro hoyok, tara sutro hoba. Te tomar mongol obo, no obo, siyan olode tumi bujo, jiyan ecche niyan ekkene nana rup dega jai, hekkete dongso obar, siyan punno obo, no obo, siyan tumi bujo. Hintu mui bhikkhu songho jiyan agon, tara sugotte, poran bola mongolotte, tahole tara daitto tara palon guribe belle, te ekkene jaok. Te bhul do sob somoi oi, kintu otitiyo bhul gocche, bortomaneyo goror bhul. Hintu bora bosor hoda hoda mile morot, sikkito osikkito, gorib tagoi, tagoi ekkoyo nei, moddhobitto poribar morot agon. Soto hoda hoda, je bhuloni guri ejo, bojoman bojoman bhul, kintu iyan guarantee jukto noi, tumi norogot jeba. Guarantee jukto noi, eta bole jeba, guarantee jukto noi, engla guri jeba. Iya, tumi ejo guru hormo no goro. Se mono sobolota, mono shokti tumi ragei. Jothajotho dan gotton, srestho kothin je dan gorillo. 84,000 batti jalilo. Buddho pujo iyeni gorana amar ses nei. Beboharik bhabe. Bhikkhu songhore sotto nai kila hana amar ses nei. Kaje punyo jittur age ami jothajotho gori. Hintu guru hormo no gori. Ei guru hormo jodi gori na paro, puro obo jeba mile no. Ei guru hormo, otite no goro, tumi dagi bhul goro, iyen ejo songsodon goribe, somadha goribe, ejo somoy age. Jeda jeda poriborton ole thik oi gele goi, sini bekkani naj oi jabo, hono osubide nei. Mono durbolota no obo. Hintu aro jodi otito iyen songsodon gurinei, bortomane hoite jodi bobissotedi aro bhul guri utte sode oi, tahole je aro obo na, jai obo. Te hintu durbolota no oi, ja oiye otite, siyen dogoi, bortomane je amar sotorkota thebo. Guru hormo otite no gori, sari ubai ami hamakkai nirdisto jebo, siyen amar register noi. Hintu kormo oi no tai. Ar bobissote jodi tumi no goro, tahole rokka peba. 100 bhage 100 bhag rokka peba bilinei tumi iyen mono hub bicchechan tumi ragile, bicchech no thele siyen toma bektigoto bepar. Te jao, otit bortomane jana ojana bhul honna gore, manche bhul no gore. Bhul gore de ole oggene, manchor moddhe oggen thai. Te ama guru bhante hoi jiyegoi, manchor moddhe, hino manchor moddhe oggen thai, hino jottun oggen thebo, tar ontoror moddhe tar loge saba dokken gurinei, tar olode hi Deboputro mar thebo. Ei Deboputro mare gore de. Indi pela do, undi pela do, Buddho bhajai sele Deboputro mare iyeni gore. Ei jottun rokka pebatte ekmatro tumi niti palo. Otite do tomare prai do bagini horo amar dokkani dhormo sikke dilo, ei sini sron gurinei bortomane hodagani monot tuli, dole dale tumi jahate bhat heba, ar ja ho, ar gorot jo, bekkani batti jalai, batti jalai, batti jalai, ghor magi, Buddho dhormo sangho, sotto purbo bhabe, ami jiddur pare, ei mone di, mone di, ami hono hono chesta guri, bhakti di, aro bhobissote jodi chesta thebo, o thebo, sari rokom thebo, nijore duk gore jari, ama idu, biyari, nana nana, Te titiyo gurinei amare soradi guru, tahole songho tara je jani bujei jebo, te dhormo de na, dega jai. Ei karone tumi prarthona gotte hobe, mile hor. Bana ghor chole hole hi no obo? Ghore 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 prarthona goro, te ei dega jao. Odit bortomane ja sikke pela, ei sikke loi toma mon chitto ogyan, porogal obisse, sini dhongso oinei, porogal obisse sini dhongso oinei, tomare nijore nije rokka guri pariba, somaj nije rokka guri pariba, upojukto gyan hok, gyan, buddhi, hor, hujur, mon chitto porichar oinei, yoga lage tumi jahate suk santi, alada alada hor, mono mane, jahate tumi ei je okusol bhajje pani mono guri, kusol bhajje mono gurinei, jahate tumi mono pokke, bego bhajje mane sudu, hoda hoda lage no pare, hale hale no pare, ei suk santi hale chitto jene, santo hale jene, je hoda hoda, te yo mono pokke, ei manav te jahate ongoni no, poripunno te. Ei, guri guri ayo, kabur sabur gai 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 gai, te guru to hiye didi dorbar hore to guru. Ar aro jodi uttom uttom manuj, uttom uttom poribar, uttom manuj, uttom manuj, dhoni, ar se didi guri dorbar hore, ar suge sante thebe, ar poroborti jahate toma, ayo gurinei, jahate lamba lambi, mani lamba punyo, hiyali lamba punyo, nana lamba punyo, nana lamba punyo, nana lamba punyo, bhobissot suk gurinei, jibonot dhoni ba moddhoborti poribar jibonot dhoni. Baba Bhogoban amar loge ekkan jodi upodesh tuli dini, bek hamakkai na loine, bek bujone ekottor oine, hoda tuli bujot gurinei, se mon chitto proti obidya dhormo oine, trishna mon chitto proti sorinei mori, sari ese dukkiya oine, orthat orohot lab oine jahate dukko mukti nirban oi, ei prarthona jodi